Saudara, saat ini masyarakat banyak yang terserang flu disertai batuk pilek. Kondisi ini perlu diwaspadai karena hingga kini status pandemi COVID-19 belum dicabut secara resmi oleh pemerintah. Saat ini gejala flu batuk pilek banyak menjangkiti masyarakat sehingga perlu diwaspadai karena gejala tersebut sama persis dengan gejala yang timbul apabila seseorang terkena COVID-19. Dr. Arnold Niap mengatakan, walau belum ada uji klinis apakah merebaknya flu batuk dan pilek yang akhir-akhir ini banyak menjangkiti masyarakat disebabkan subvarian baru COVID-19, namun masyarakat perlu mengantisipasinya dengan selalu menerapkan protokol kesehatan, khususnya menggunakan masker di tempat umum. Juru bicara penanganan COVID-19 Papua Barat menjelaskan, selain kemungkinan tersebut, merebaknya gejala flu batuk dan pilek dapat saja diakibatkan karena pergantian musim ke musim penghujan yang selalu terjadi di akhir tahun atau karena telah tiba musim buah khususnya di Manokwari. Walau belum dipastikan melalui uji klinis terkait merebaknya kasus flu batuk dan pilek, namun dengan munculnya varian baru COVID-19 yang lebih mudah menular, masyarakat diminta untuk lebih waspada dan menggunakan masker jika berada di ruang publik agar tidak tertular atau menularkan virus flu batuk dan pilek. Batuk semua. Bulan terakhir ya, itu kan ada sedikit peningkatan ya kasus COVID. Kalau kita lihat bukan cuma data di Papua Barat, tapi secara nasional juga ada sedikit peningkatan. Tapi biasanya juga kalau kita lihat dari tahun ke tahun itu berhubungan dengan ada musim buah sebenarnya kalau kita lihat. Ya, musim buah. Jadi ada perubahan sedikit cuaca ya yang berhubungan dengan ya sekarang kan lagi banyak rambutan, durian, terus kemudian ada sedikit perubahan iklim ya. Tapi untuk memastikan apakah ini karena ada varian baru, itu kita memang perlu periksa. Tapi kita harus waspada karena memang dalam 1 bulan terakhir ini ada sedikit peningkatan. Kadang-kadang naik sampai belasan, 20-an, terus kemudian turun lagi. Tapi beda dengan bulan Oktober, September itu kan rata-rata di bawah 10. Bahwa sampai saat ini WHO belum mencabut status pandemi. Dan kemudian kita melihat bahwa ada sedikit peningkatan kasus. Kenapa juga sampai WHO bisa mengeluarkan pernyataan begitu? Karena virus adalah salah satu makhluk hidup yang mudah sekali untuk beradaptasi dengan perubahan lingkungan. Jadi kalau misalnya masyarakat lengah, terus kemudian terjadi mutasi gen ya dari virus, oleh karena kelengahan dari masyarakat, maka dia akan bisa menghasilkan satu varian baru yang biasanya lebih ganas. Ari Armstrong, Biro Manokwari, Cawam Channel.